Muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia. Mais um vez, live é educacional, é live di ta fala di amor, ta fala di família, live ki nu meste ki ta fala di família, live ki ta fala di fidju, di kria, live ki ta fala di u ki u ki é bazi strutural di un sosiedadi. Bo ki é mudjer, si bu ten bu maridu ki ten fidju ku otu mudjer dentu di bu relasionamentu di bo ku el, abo é ka mudjer. Kel-li ki é titlu di live. Nhos sta ta obi? Pamodi di mentira dja sta bon. Gentis, lives ki N sta faze é kes temas ki ka ta kre papiadu na el. Pamodi kriolu ka gosta di vive na verdadi, kriolu gosta di vive na mentira. Un povu mentirozu, manipulador, un povu taradu i duenti. Nhos sta ta obi? É ka un live longu, nton nu pega li nu kumesa fala. Tudu omen ki ten fidju fora dentru di relasionamentu ku se mudjer, ael é maior inimigu di se mudjer i di se fidju i di se kaza i di lar. Ael é un distruidor di lar. Nhos obi muitu inpurtanti. Ó Kaká, kel-la é di kriolu, praga ka izisti na un menti avansadu. Un menti avansadu, abo bu ta papia di praga. Algen ki ta studa, ki ta lé, ki ta, ki ta priokupa ku ivoluson, ka ta pensa na praga. Ki ta pensa na praga é so koitadu. Dizimola, troka kel disku la, ok? I troka kel disku la pamodi kel-la é ka bon. É ka bon, é ta leva-u so koizas mariadu pa bo. Mudjer ki ta ten mudjer, mudjer ki ten maridu dentu di kaza, ki ta ten fidju, nhos obi, muitu inpurtanti, ha? Mudjer dentu di kaza ki ta, ki ta dexa se maridu ten fidju ku otu mudjer i e ta seta kel maridu, kel omi pa entra kaza, el é ka mudjer, el é un mau mai. El é un mau mai. Ser umanu É ka porka, é ka kadela, é ka baka ó vaka, é ka besta, é ka ninhun animal ki un karker un ta munta kel otu. Deus da-nu kapasidadi i Deus da-nu faze na se imajen. Ómi ki ta deta ku mudjer fóra di kaza é maior inimigu di se lar. É un ómi puteru. É un ómi mentirozu, é un ómi ki ka ten palavra, é ka ten étika, é ka ten mural, é ka onéstu, é ka verdaderu, el é duenti, el é ten prublémas gravísimu, el pode mata, el pode furta, é kapás di tudu, purki ten un koza mutu inpurtanti, kabuverdianus i kabuverdianas, nu ten ki para di vive di mentiras. Nu ten ki para. I mudjeris kabuverdianu, bu sabe pamodi omi ten se mudjer, bu ten fidju kel, abo é pior di ki un bomba, abo é prigu pa sosiedadi. Nhos sa ta obi? Un omi ki ten mudjer dentu kaza, ki ta deta ku otu mudjer i na ta i na ta pari, a el é un kanhon pa disgrasia. I u ki é inkrivel, nu ta repara ki normalmenti mudjer ku maridu dentu di kaza é difisil ten fidju ku omi fora di kaza. Bu ta faze un statistika na kel infidelidadi bu ta atxa na 100 pur sentu di infidelidadi omi é 98 ô más pur sentu di infidelidadi. Relasionamentu sen fidelidadi, un relasionamentu sen konfiansa, un relasionamentu sen amor, sen rispeitu, é ka ten futuru. Purki relasionamentu é, é dos algen ta relasiona. Relasionamentu, bu ka pode relasiona bo só. Bu ka pode só ku mudjer dentu di kaza bu ten otu relasionamentu fora di kaza. É ka kuretu, é un disviu na nos sosiedadi. I statistika di di i, i, i statistika di INE. Ta dimostra ki 56 pur sentu virgula 7 a 5 anu a 4 anu pa la atras, 56,9 pur sentu di kriansa ta kria sen prizensa di pai. Kes live li ki meste obidu é ka live di tioria, é live di família, é live di verdadi, é live di futuru di nova jerason. Kuzê ki un pai ki ta ranja fidju fora dentru di se di se di se família, el ta ranja otu fidju, kual izénplu ki el ten pa el da se fidju? Nhos responde-m. Kel-li tudu algen ta fika kaladu. Ómi kriolu é un ómi duenti. Ómi kriolu é ka fiel. Sosiedadi kabuverdianu é disfunsional. I mudjeris kabuverdianu é skrava di homens kriolu. So mudjer kabuverdiana ki ta aguenta dodisi di homen kriolu. Kel-li é gravisissimu kuzê ki N papia ku nhos. É so mudjer kriola ki pode ku dodisi di nos kriolu. Pamodi homen kriolu ka sabe ama. Óra ki N ta fala nhos si, é ka kiston pamodi 99 pur sentu di homen kriolu ka sabe kuzê ki é amor. E ka sabe kuzê ki é relasionamentu, e ka sabe kuzê ki é respetu, e ka sabe kuzê ki é valor. Nhos tene sentidu kuzê ki N fala ku nhos? Nhos sabe kuzê ki N fala ku nhos, gentis? Nhos sabe kuzê ki N fala ku nhos? El é Importantíssimo vídeos ki N sa ta faze ki ningen ka sa pode faze kes vídeo li, ningen ka sa papia. Nu tene un país di prostituta i prostitutu, nu tene un nason perdidu. Bu sa ta odja algen ta kaza? Bu sa ta odja jovens na Kabu Verdi ta kaza? Ma bu sa ta odja jovens ta pari tudu dia. Ka ten ningen pa trabadja nes sentidu li, ka ten ningen pa fala sobri es prublema ki nu tene li, ka ten ningen. Nhos risponde-m, si ka ten ningen pa tadja kuzê ki sta kontise, ka ten ningen pa traze un bon izénplu. É ku muita tristeza purki ora ki un pai, un família mal istruturadu e ta afeta kel kriansa. Mininus sta tudu konprimitidus. Nu tene un sosiedadi podri. Nu tene guvernantis podri. Nu tene idukason podri, skola, profesoris, aluna. Modi ki un skola ta ten 24 aluna grávida di un bês. Kabuverdianus i kabuverdiana, nhos ka sta priparadu pa nhos intende kuzê ki mi N sta papia. Óra ki N ta papia ku merkanu es prubléma, nu ta xinta nu ta dibati ku un vizon pa futuru. Ora ki kabuverdianu ta obi-m ta papia es asuntu li, kuzê ki kabuverdianu ta faze? Kabuverdianu ta ben briga ku mi pamodi el ta atxa pamodi N ka debe papia es asuntu li. El ta atxa pamodi kel-li é ka asuntu di papia. Pobreza di Kabu Verdi sta na família. Ka ten família, jovens ka tene família, joven ka sa ta mora ku mudjer. Joven ka sa mora ku fidju. Joven ka tene trabadju. Nu tene prublema gravizisimu dentru di nos. Kual e futuru di Kabu Verdi? Kual e futuru? E PICB ki MPD? Modi ki un omen di 50 anu o 60 anu ku mudjer dentu di kaza tras di minina di 21, 22 anu, 23 anu, 24 anu. El go ku mudjer, ku fidju. Ten un ki fla-m si, mos, abo, mo, N ta xa-m kume txitxarinhu tanbe, mos. É pa N ka fika so ku atun, nau. N fla-l, men, bo kuzê ku sa ta fala? El fla-m, sin, Alex. N fla-l, men, abo bu ka tene, bu ka tene kabesa. Omi grandi, omi más grandi ki mi. Pa bo ka tene kabesa na lugar. Omi ta ba festa, ta dexa se mudjer dentu di festa. Ta ba tras di otu mudjer. Ta ba, ta sai, ta bai, ka ta ben. I ki ami N sabe. Omi ta dexa se mudjer riba di kama. Sima Santa kanta, mudjer korpu ta ripia-l, korpu ta pidi. Mudjer meste amor, mudjer meste karinhu. Se spiritu, se pensar, se sonhu, se dizeju é ten un ómi djuntu ku el. Mas u ki ta kontese, nu ta odja mudjeris riba di kama ta sufri. I u ki é pior, ku mininu djuntu ku el. Baka ku bixeru, non di boi. É kes asuntu li ki ta dizenvolve país. É kes asuntu li ki ta dizenvolve kumunidadi. É kes asuntu li ki ta dizenvolve família. Nu ka pode pensa na lua si nu tene prubléma déntu di nos kaza. Nu ka pode ba rezolve prubléma di vizinhu si nu tene prubléma déntu di kaza. Nu ka pode ba foka na, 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 na Pelé, na kel-li, si nu tene prubléma déntu di kaza. Pamodi Pelé éra un puteru. Un povu mal abensuadu. Un povu fóra di linha. Prizidenti di Kanbra karagadu rapariga, veriador karagadu rapariga, diputadu karagadu rapariga, governanti, ministrus, kes djentis di guvernu karagadu di rapariga. Un país asi ta ba pa frenti? É ka tudu, ma N fla nhos é 99,9. Un país asin ta ba pa frenti? Nhos responde-m. Gentis, nhos responde-m si un país asin ta ba pa frenti. Abo kar sen travon ta kóre na strada, sin, el ta kóre. Má dipôs bu pode ba para N ka sabe na undi, pamodi travon ka ten. Na dixida bu meste travon. É sin ki Kabu Verdi sta, un kar sen travon, un barku sen lému, e ka ten distinu. I tudu algen sa ta briga PICV ku MPD. Nu tene maus guvernantis na Kabu Verdi. Nu meste un guvernanti ki ka ta bebe, ki ka ta fuma, ki ka ta txera, ki ka ta sta tras di kadera di otu mudjer, ki ta onra família, ki ta ki ta preokupa ku kumunidadi. Nu ka meste guvernanti ki ta toma moku, ki ta txera kokaína, ki ta fuma sigaru, ki ta fuma pedra, ki ta fuma ki ta fuma padja, ki ta sta na paródia, na noitada, moku, tras di kadera di minina. Kel-li, un país asi ka ta ba pa frenti nunka más. I un kaza konstruídu ku kel pilar li, na undi ki pilar é fetu di areia, e ka ta ba pa frenti. Kabu Verdi é konstruídu pa família. Ka ten un sosiedadi na mundu ki ta dizenvolve sen família. Nu sta ku krizi di família. Bu sa ta oja jovens ta kaza, bu sa ta oja joven ta ba mora djuntu, bu sa ta oja joven ta ten fidjus. Pa é un bokadinhu, ta da palma, un parabens. Jenti, nhos da un parabens pa tudu kes omi Kes jóven ki tene ses minina ku ses fidju déntu di kaza ki ta louva ses fidju, ki ta suporta se família. Nu da un salva di palma pa kes jóven, purki ten algen dretu, i kes algen dretu é ta txomadu di patakeru. Algen ki ta trabadja ta txomadu di patakeru. Algen ki é sinseru ta txomadu di patakeru. Algen ki ka ta sta na paródia ta txomadu di patakeru. Nhos sta ta obi, gentis? Nhos sta ta obi kuzê ki N sta ta fla nhos? Nton, un koza mutu inportanti ki N krê fala ku nhos li, Kabu Verdi, na es kaminhada ki es sa ta bai li, e ka ten futuru. Pamodi bazi strutural di un sosiedadi é família. Família é pilar di un nason. Si un nason ka tene pilar finkadu, e ta ten prubléma. Bu ta ten trabadju, bu ta ten dinheru na banku, bu ta ten prédiu, bu ta ten kaza, bu ta ten tudu kuza material, boti, barku, avion, tudu kuza. Ma si bu kaza ka sta rumadu, país sta disrumadu. Nu sta ta repara ki sa ta paridu ka ten trabadju. N obi algen fla, no, Kabu Verdi meste paridu pamodi di mo i nu tene nu tene falta di algen na Kabu Verdi. Kabu Verdi ka meste paridu, Kabu Verdi meste trabadju. N ten razon ô N ka ten razon? Nhos responde-m si N ten razon ô N ka ten razon. Nhos responde-m, djentis. N kre oia nhos tudu li. N ten razon ô N ka ten razon? Kabu Verdi meste trabadju. Djentis, N ta oia nhos dedu. Kel live li N sa ta oia tudu algen mo ki nhos paraliza. Dja paralizadu pamodi verdadi mo kriolu ten medu di verdadi propi mes. Tudu ta fika paradu, un dedu ki subi. Kriolu sta kondenadu. Djentis, nu ten chance di muda. Objetivu di live, nhos obi li, objetivu di live. Objetivu di live é muda menti. 2023 nu ka pode kontinua na memu putaria ki nu ta ki nu kumete na 2022. Ka nu ben fla ki 2022 nos vida ta muda. Nos 2022 nos vida ka ta muda, ta piora si nu kontinua ta uza o mesmu faramenta. Kabuverdianus i kabuverdianas. Puteru ta pari Mokeru ku mokera ta pari mokeru ku mokera. Nhos obi li. Mokeru ku mokera ta pari mokeru ku mokera. Pute, puteru ku putera ta pari puteru ku putera. Ladron ku ladrona ta pari ladron ku ladrona. Ka ten tadju. Mentirozu ku mentiroza ta pari mentirozu ku mentiroza. Abo ka pode poi mangi pa bu kume kaju. Abo ka pode poi pé di koku pa bu kume tanpa. Kabu Verdi sta na un siklu di un mizéria spiritual gravisísimu. I N ka sta ta odja soluson. Djentis, N ta para pa li, N ten un live, so ki li N kre anunsia nhos, N ten un live ki é saúdi, ki é un sobrevivente ki vense kanser, di é duas óra di tardi, nton nhos konpartilha es live li ki é kurtu pa puterus ku puteras dexa di kume konpanheru, pa puterus ku puteras ka pari puterus ku puteras, purki nunka un puteru ku putera ta pari ke ka puteru ke ka putera. Nhos sa ta obi? Mokeru ku mokera ta pari mokeru ku mokera. Nunka un mokeru ku mokera ta pari un algen ke ka mokeru ke ka mokera. É sin ke nos sosiedadi sta. Kes rapazinhus ki sa ta ben labanta, kes minininha ki sa ta ben labanta, ka ten alternativa. Dentu di kaza sta ronbadu. I ningen ka kre papia kel-li. Ta papiadu di Kopa di Mundu, ta papiadu di Benfika, ta papiadu di Porto, di festival, di artista, di kel-li midjór kel otu, di pikena ta poi fotu, di rapás ta poi fotu, di ranja kar. Di li un óra, sin, di li un óra, di li un óra ta sta kel live, ki é kanser, ki N sta traze un algen ki ultrapasa kanser, ki vense. Lives ki N ta faze é lives ki ka kre papiadu nel. É na simenti ki sta planta, é ka na planta ki sta simenti. Dentu di un simenti sta un pé di koku, dentu di un simenti mangi sta un pé di mangi, dentu di un simenti tanbarina pikinoti sta un pé di tanbarina ô un floresta. I kriolu ka kre sabe di simenti, kriolu kre sabe di flor. I kriolu é un povu mentirozu, i kriolu é un povu manipulador. Ami é kriolu. Karu branku nha bera la, dexa la. N ka sa ben perde tenpu ku karu gosi li. Gosi N ka ten tenpu di ben kore no. N ka ten tenpu. N ta larga-s ku ses karu. Gentis, muitu bo noiti, muitu bo tardi. Nhos konpartilha es live lu másimu pusível. Purki puteru ku puteru ta pari puteru ku puteru, mokeru ku mokera ta pari mokeru ku mokera, mintirozu ku mintiroza ta pari montirozu ku mintiroza, infiel ku infiel ta pari algen fidju infiel, ladron ku ladrona ta pari ladron ku ladrona. Tudu guvernantis ki ten ki é koruptu, ki ten ses mudjer, ses fidju, ten ki ser koruptu. Nhos obi kuzê ki N sta papia ku nhos? Pamodi spiritu di korupson sta dentru di nascimentu di kel mininu i krisimentu di kel mininu. Tudu algen dentru di se kaza ki se pai i se mai é onestu, E ta nase ku onestidadi, e ta nase ku un vizon diferenti. Un pai mentirozu, fidju ten ki ser mentirozu. Un pai manipulador, fidju ten ki ser manipulador. 99 pur sentu di dadus é sientifikamenti provadu. Fidju di diabétiku é difísil ten algun ki pode ka ser diabétiku, ma sô é abuzu é ser. Nton. É, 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 é jinétika, ma sô ki kel-li é jinétika spiritual. Kes ómi ki baza monti fidju na txon, N ta pergunta-s, Bu da bu fidjus kumida? Si bu ten 20 fidju, mó ku pode sustenta 20 fidju ku diferenti mudjer? Es é disgrasa di Kabu Verdi. I ómis ki ten fidju txeu, viola txeu mininu. Txeu, txeu mininu ki nase, nase di violason. É un país ki sta kabésa baxu. Sô pa nhos abri menti. Ok, N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu boa tardi, tankiu, tankiu, Deus ku nos.